Olu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nasesiphambili. Abaqhubi beteksi ezisuka apha eHazeldean sibheka eKapa babane abasolekileyo, abantu ababini kwabathathu bedutyulwe basesibhedlele. Ibhunga leteksi leli-Santaco limemelele uzinzo logama ligxeka ngokumandla uqhoqhozwano olubulale abantu abane kwisikhululo seteksi saseHazeldean eKapa. Suspects who stole the drugs are known. Are known? They are known. Known by who? I was informed by Colonel Jacob personally who they are. Warrant Officer Carl Sender noliqala elinamava kwezonyanzeliso mthetho uzobe umfanekiso ngqondweni ngobungozi obukhoyo ukulandelela umzila woshishino lweziyobisi ngakumbi kwilwandle nakumazibuko. By the time we start the competition, we'll definitely be at our peak. Kwezemidlalo Bafana iza kuvula indebe yehlabathi neMexico eMexico City kwiintsuku ezilithoba kwa inexesha elaneleyo ukuziqhelanisa nemeko yelalizwe ngokutsho kukaTrot Boloto. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ibhunga leteksi leli-Santaco limemelele uzinzo logama ligxeka ngokumandla udubulo olubulale abantu abane kwisikhululo seteksi saseHazeldean eKapa. Likwathe ngexa lingena kuzibalula izizathu zokubulala abangunobangela wesi siganeko kumele bagagane nengalo yobulungisa ngokukhawuleza, ukanti abanye abantu ababini baye bonzakala basiwe esibhedlele. Kube nguquluka ubhode ophazamisa isiqhelo la kuphuma ikhwezi lokusa kubakhweli kwisikhululo seteksi saseHazeldean kwelendaba etafile ngenxa yesaquphe sodubulwano. Esisikhululo simelene nendawo yokudlala abantwana nesingqongwe ngamakhaya sikhongozele imiphefumlo emine eyehlukene nenyama, nomnye wayo ibe ingumqhubi weteksi. Ambeke abahlali abangathwanga paha kushicelelo bathi obubundlobongela sele buthande ukuxhaphaka kule ngingqi yaye basityande igila ngokudandatheka kwabo sesisithwakumbe. Asinqweneli kwishishini lezithuthi zikawonke iteksi kubekho umlo ochaphazela nabani na kuwo, kuba abona abantu abangamaxhoba ngaba bathi babhujela abantu abadutyulweyo. Sinqwenela ukuthi kwishishini leteksi makesihleni phansi sijonge ukuthi singenza njani uqinisekisa ukuthi lena imeko ayenzeki. Lo mba ke besesulibele into ekhoyo umlo apha kwezi zikawonke kuba noko bingento besiyicimba yaphinde yenzeke. Siqala uyibona uba iyenzeka ngoLwesihlanu xa bekudutyulwa omnye wabanikazi benqwelo zikawonke ngoLwesihlanu. Thetha ukuthi namhlanje masikhalimele ngaphinde yenzeke. Ndiyanqwena ukuthi kubo sizawuya kubo sihlala nabo phansi ke sincokole nibhetele kunalento meko sikuyo basibulawa ukuphalala igazi. Kananjalo abantu ababini bayebonzakala ngexa bebegqitha ngakwesisikhululo ngexesha lesiganeko ngokungqozulana kwemoto yabo nedonga yatyoboka. Ibhunga leteksi loMzantsi Afrika iSantaco lithi lizijule ijacu ekukhuthazeni uxolo, uzinzo nokusonjululwa kwengxabakaxaka ezifana nezi logama kuthatyathwa uxanduva kwicandelo leteksi. Likwaleke ngelithi lisebenzisana nabo bonke ababandakanyekayo ekuthinteleni ukuqhubekeka kobundlobongela nokuvuselela intembeko noluntu. Ukanti ke akukabikho mntu ubanjiweyo, kunjalo nje kutarhuzisiwe nakubani na onganeenkcukacha ezithe vetshe abike kwabasemagunyeni. Amapolisa eNtshona Koloni anqinile ukuba bathathu abantu ababhubhe ngethuba lodusho oluqhubeke eMossel Bay ngempelaveki kumatyotyombe iAsla Park kwanonqaba noluchaphazela amakhulu abantu abarhanelwa ukuba abanazo impepha-mvume zokuba kweli, ukanti angaphezulu kwama-50 amatyotyombe athi atshatyalaliswa ngexesha lesidubedube. Ukanti umama oxhelekileyo ufuna impendulo emva kokubulawa konyana wakhe ngokungenalusini. uNhlamulo Sambo ongcambu zakhe zisegiyane eLimpopo noneminyaka eli-19 ubudala wahlatywa langcola ungele kwiyure nje zakusasa ngecawe. I asked what happened. They say my son died. I said how? He said come and see. When I got to the scene, I found my child lying down lifelessly.
amatyotyomba amaninzi atsha angqongqa, nto leyo yazisa amakhulu ukuba ashiye amakhaya awo. Umkomishinala wamapolisa eNtshona Koloni, uLieutenant General Thembisile Phathekile, utyele indawo yexhwayelo. Uthi abaphandi basazama ukufumanisa oyena nobangela lempalo gazi. Uthi uphando lubonisa ukuba ukubulawa kukaSambo kusenokwenzeka ukuba akunxulumananga ngqo nobundlobongela obuchasene nabaphambukeli kweli, kodwa kunesehlo sahlukileyo esikhokelele koku. Apho ke umfilona 18 years kuthiwa ngumntana esikolo ebehamba nomnye ona 15 years abafunyenwe besetyotyombe apho bebezama ukuthatha izinto kungekho umnini indawo. Ufike umnini indawo okanye begciniswe ityotyombe xa belapho. Lo ke una 15 years waziqhusheka ngaphantsi kwebhedi wabeleqa lo una 18 years apho ke kuthiwa ke wamhlaba wambulala. Siyamazi ke ngomrhane uba ngubani usimfunayo obe kulaa ndawo ayihlangananga nale esisehlo sangumgqibelo ngesihlanu. Abasemagunyeni bathi imeko izinzile emva kokuthunyelwa kwamapolisa kugcina ucwangco kunye nezixhobo ezongezelelweyo zokunyanzelisa umthetho. Amapolisa abambe abantu abahlanu ngezityholo eziquka ubundlobongela basesidlangalaleni kwanokufunyanwa nezinto ezebiweyo. Ukanti amapolisa athi afumene ubungqina benkwenkwane iminyaka 15 ubudala ethi ibinontlamuko Sambo ngelixa bengena kwityotyombe elithile umnini walo engekho. Atyhola ngelithi umnikazi ityotyombe ufikela amakhwenkwane esazama ukuzitapela kwindlu yakhe ze lo minyaka 15 wazifihla phantsi kwebhedi logama omnye eye waqhawula uNobathana. Amapolisa athi uSambo udibene apho nokuhlatywa kwaye aphanda ityala lokugebenga ngakumrhanelwa. Aqinisekise ukuba esi siganeko asinanto yakwenza nezixholo-xholo zokubukulwa kwabamazwe angaphandle. They were found in a shack, the empty shack that the owner wasn't there, and the owner of the shack accosted them inside the shack, and then the deceased ran away. They were there to take some goods for themselves, and then this 15-year-old then hid himself under the bed in the shack, and whilst the owner was chasing this one, and then which apparently accosted him and was dead. Which we were looking for him was murder. That's murder. Umongameli Cyril Ramaphosa uthethe ngomngeno oqhubekayo wokufuduka kwabantu ngongekho mthethweni ebalula indlela enokufaka uxinzelelo kwinkonzo zoluntu zelilizwe kwakunye nokujongela phansi amalinge okudala imisebenzi kumuntu wonke. Umongameli uthi urhulumente uyakuvala ukunyashwa kwemithetho yokufudukela kwelinye ilizwe enyusa izinga lokuhlolwa kwendawo zempangelo kuquka ukutshutshisa abaqeshi abaphula imithetho yezabasebenzi. Umongameli Ramaphosa uthi kubalulekile ukucacisa ukuba wonke umuntu oseMzantsi Afrika nokuba ngummi ngaphandle kufuneka ahloniphe kwaye athobele imithetho yelizwe. We need to deal with illegal migration. We have seen how illegal immigration into our country can put pressure on our public services and undermine our efforts to create decent work for all. As announced in the State of the Nation address, government is taking decisive action to address this challenge. We are cracking down on violations of immigration laws. We are increasing our inspections of workplaces and prosecuting employers who violate our labor laws. We are strengthening, Madam Speaker, we are strengthening border security, stamping out corruption in the immigration system, and closing the loopholes in fragmented immigration laws. We must be clear, however, every person in South Africa, whether they are citizens or foreign nationals, must respect our laws. They must also respect the rights of every person in our country, and our laws must be upheld.
Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba bayaziwa ngabulawulo lweHawks KwaZulu-Natal abarhanelwa kwibholo lokwebiwa kwesiyobisi secocaine esibunzima bongange-541 kg nesasixabisa R200,000 okukudizwe nguWarrant Officer Carl Sender esithi umsebenzi wakhe wokuqubisana nokuthutyeleziswa kweziyobisi eKZN kumenze ixhoba xa ndlolo kwavakala ukuba esi siyobisi sasigcinwa kwiziko leHawks elingenakhuseleko olungqingqwa. Iya isanda imibuzo elinde kubuya kwenhloko yeHawks enqunyanyisweyo eKZN uNjengeleli Sitja Sinona kule komishoni ngolwesihlanu. Okuna njengoko igosa leHawks eKZN uCarl Sender engqine ngelithi ziyaziwa ngabolawulo izikrelemnqa ezeba icocaine eyaxabisa izigidi ezibini zerandi ePort Shepstone ngo-2021. Commissioner, I think it will eventually come out that the suspects who stole the drugs are known. Say that again? The suspects who stole the drugs are known. Are known? They are known. Known by who? I was informed by Colonel Jacob personally who they are, but the links to the management are known. Management of DPCI? Correct, The Commissioner. links of the suspects who stole the drugs Correct, to the Commissioner. management of DPCI? Correct, Commissioner. Yes. Usanda waba ngomnye wamagosa afakwa kuvavanyo lwezixhobo zokuhluza inyani kubuxoki ngesisithwakumbe sobututu ze yakaluphumelela ngoko olo vavanyo. Ikomishoni kamva yadiza kuba uvavanyo awalithathayo lwalugwenxa ngenxa yeziphene zomvavanyi. Wachipichiphiza inyembezi Usanda esakuva oko. The test was considered invalid so that the examinee was not prejudiced by the errors of the polygraph examiner. The polygraph examiner in question was stopped from conducting any further polygraph examinations thereafter. So, effectively, the warrant officer was exonerated. He was, Chair. Ikomishoni iyakhuba. Umbutho ngenzinzuzo eBoksburg eKuruleni unike imali amakhulu abafundi kumaziko emfundo ephakamileyo bebesokola ukuhlawula amatyala abo. Umbutho wesisa iWesolve for X uthi bahlawule imali engaphaya kwe2 million yerandi ukuncedisa abafundi abangakwazi ukuqhubeka nezifundo zabo okanye bafumane iziqinisekiso zabo zokufunda kuba betyala amaziko emfundo ephakamileyo. Ukuthola imali yokufunda ezikhungweni zemfundo ephakeme kuvamise ukuba umqansa ebantwini abaningi kwazise imba eqolo imfundo. Umsunguli wesikhungo esilekelela abafundi ngemali uTsiyetsi Ngobese uthi sebekhokhe indodla zemali belekelela abafundi kanti kusenenqwaba yabafundi esohlwini efuna ukukhokhelwa. Sikhokhele 175 students, sikhokhe 2.8 million, but kwamanje sinama applicants are over 15,000, abakolota over 10 billion ema university. Ungobese uthi bayabaza ubumqoka bokwelekelela abafundi ukuze liqhakaze ikusasa labo. Khona abanye ama-doctor, ama-lawyer abahleli emalokishini abakhona ukuthi basize ezomphakathi because abanayo i-certificate ukukhombisa ukuthi bafundile. So masibabhadalela siyazi ukuthi babuya back bazosinceda ezomphakathi. Omunye wabahlomula wagcina ethola umsebenzi ubonguya Ncongcoza futhi uthi bayimisela ukubuyisela emphakathini. Sizibone kubalekile ukuthi nathi sibuyisele futhi emphakathini and make sure ukuthi khona ushintsho esilenzayo to abantwana basekhaya abasilandelayo. Laba bahlomlile abawuvala umlomo ngalokhu babonga bayaNcongcoza ngelithi bakoleta izikhungo zemfundo ephakeme indodla zemali abangenayo kodwa ke wafika umsamariya olungileyo wabatakula osizini. Lokho kungisize kakhulu ukuthi ngikwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zami ngizoqeda ngigraduate. Once you have a block for financial, you can't get your certificate, you can't able to apply. Some of the companies, when you apply, they ask for your qualifications. When they ask about qualification, you can't even get the academic record. So, igama lami nguKalvin wakwadludla endabeni zeSABC ngibika ngaseJimmiston eKuruleni. Uphando lwebutho elikhethekileyo lophandi SIU kwi-ofisi yenkulu baphathiswa eFreystata lubonisa indlela izimali zenkxaso yemfundo ezajikwa ngayo kumzila woncedo ezazisekelwe wona. Uphando lufumanise ukuba kukho izivumelwano zenkxaso ezolulwa ixesha ngongafanelekanga de kwahlawulelwa abantu ababengafanelwanga kuhlawulelwa. I-SIU indulula amanyathelo okubuyisela le mali, ululeko lwangaphakathi kunye nokuvulwa kwamatyala olwaphulomthetho.
Uphando lwecandelo lophando olukhethekileyo kwiofisi yenkulumbuso yaseFreystata lufumanise ukuba ingxowa-mali yebhasari eyenzelwe ukunceda abafundi abahlelelekileyo kweli phondo ithathwe njenge-akhawunti yabucala. Esi skim sasekwa ngonyaka ka-2009 ngenjongo yokunceda abo bangathathi ntweni ukuba bafikelele kwimfundo ephakamileyo. One official awarded bursary to relative without following due process. An official did not submit a bursary application for his studies, which commenced in 2017, but ended up receiving funding. This has resulted in a regular expenditure of over 8.3 million. Nabangasekhoyo khange basinde nanjengoko umfundi owaswelekayo kufunyaniswe ukuba imali iqhubekile ithunyelwa kwingxowa yakhe yasedyunivesithi. Bursary recipient receive stipend from provincial government and with varying amount for local and international students. However, our investigation uncovered that some students receive excessive sum totaling 1.8 million. Ngoku elicandelo lithi selibuyise i-6.3 yezigidi zerandi. In addition, evidence indicating the commission of criminal offence against 7 individuals has been referred to the National Prosecuting Authority for possible prosecution on charges including fraud, theft, money laundering. Ngelixa inkulumbuso yaseFreystata isithi amagosa abandakanyekayo asekwinkqubo elindele isohlwayo. Kwindaba ze-SABC ndinguNomvuyo Ntanjana ePitoli, eGauteng. Iphulo lethutyana lokunikeza indawo ekhuselekileyo kubantu abangenamakhaya kweli xesha lobusika eKapa lisungulwe kwiSithili District 6 eKapa. Uyethutyana enothotho lwebhedi ngaphakathi phantsi kwebhlorho ingangathethi into engako kwabo banethamsanqa lokuba nendawo ekhuselekileyo yokubeka intloko, kodwa kwabo batsala nzima abangenamakhaya ithetha isidima nokukhuseleka kwisandyondyo, amaqhwa neeqabaka zobusika ezithwaxa iKapa ngokumandla ngobusika. Eli phulo lethutyana lenyanga ezine livula ithuba lebhedi ezingama-60 ukwelulela isandla kwabangazisazaniyo nefuthe lekhaya. The Department of Social Development has recently given us more than 10 additional social workers because they understand that the stress and the pressures on social workers to perform. I mean, 1:100, and we know that the numbers in the country is like 1:5,000. Lo eliphulo lentsebenziswano liza ngexesha kulindeleke imvula, imimoya nesimo sezulu esiqhaqhazelisa amazinyo esivame ukubanga lenyanga yesilimela ukuya kweyeThupha ukutsho ngoJune ukuya ngoAugust. Elinyathelo lingenelela ukwethutyana ngezindlu zokuzinza ezikhuselekileyo nezangasese kanye nokufumana okuthe gungqu okusiwa phantsi kwempumlo. Meant to be very, very low threshold, but we've since added the stretchers and just to give them a little bit more dignity so they're not sleeping on the ground. And they will be issued with duvets, and so they will be warm, it will be safe, it will be well lit. Lo gama kuthekelelwa ukuba uluntu olingenamakhaya eKapa lufikelela kuma-14,000 ukanti ke ngaphandle kwemigudu yokuza nendawo ezikhuselekileyo elinani liphindaphinda umthamo okhoyo kwizindlu ezizanyiweyo kangangesine. Indaba ziphela into nje ixesha linomona sibulela mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo.
Wahlangana noMaphilip Milanga basembovumani ndinonkanyezini ndihambulise qikelelo lomozulu ngokuhlwa nje imvula nomoya ngokuhla ke Phawuleka Mbukeli into yokubana noko lithaqhulele ngamafo pha kwindawo yeSkopitoli koMahikeng kananjalo nengqongqo ichichela ingena pha koGqeberha koGeorge napha kaloku koNtshona Koloni xa sijonga ke Mbukeli sijonga ngomso ke Phawuleka Mbukeli into yokubana xa sizawujonga ke Phawuleka iBloemfontein noko Mbukeli ingqele liqheqhezelisa amazinyo sayilindile pha kwindawo yeSkomthatha koGqeberha nakoGeorge liqhubeke ke Mbukeli lithi rhwelele ngamafu kwindawo yeSkomahikeng uSouth African Weather Service khuphe isilumkiso ngomso sokuba singalindela ikhebu emandla ke Mbukeli pha kwindawo yeSkomthatha napha kaloku kwindawo eziphako zenzweni kananjalo nemvula engamandla ezawunonela pha koGqeberha kanti ke Mbukeli itshone napha kwindawo ezikoNtshona Koloni singalibalanga ke Mbukeli umoya ebhudla ngamandla kwakunye nokulatyuza kwamaza kwindawo ezigudlunxweme pha koGqeberha kanti ke Mbukeli amaqondo bushushu ngomso ke Phawuleka into yokubana pha khona kaloku ePitoli ngama-20 kanti ke koSprings bengu-22 eRhawutini ke Mbukeli benguye u-21 xa sijonga ke Mbukeli pha kwiphondo laseLimpopo koMusina ngu-26 bambene ngamanqaku neThoyondwe eGiyani bengu-26 kanti ePhalaborwa ibe nguye u-25 Songa ke Mbukeli pha kwindawo ezikompumalanga ke Phawuleka weSikhukhuza ngu-29 eMbombela ibe ngu-22 eCarolina ibe ngama-20 ngomso ke Mbukeli ke KwaZulu Natal ke Phawuleka into yokubana kwindawo ezininzi lithanda ukuphola pha koLundi ngu-24 koRichards Bay ibe ngu-25 kanti kopha koThokini nguye u-24 sitshile sithathe sijonge pha ePuma Koloni ke Phawuleka Mbukeli into yokubana uMakhanda ngu-13 babene ngamanqaku neQonce xa likhila ngomso ibe ngu-16 kanti iMakhanda ibe nguye u-15 sitshile sithathe ke Mbukeli sijonge pha eNtshona Koloni ke Phawuleka Mbukeli into yokubana pha koBelfast West ngu-14 eAustrum ibe ngu-14 pha George khona ke busuku ngu-14 kanti ngomso ibe nguye u-17 eNorthern Cape Mbukeli ke Phawuleka into yokubana eKhurumani ngu-20 bambane ngamanqaku nayo eUpperton kanti eDR khona Mbukeli nalo lithande ukufudumala eFreystata ke Phawuleka intombi izixananazileyo pha kokuphumleni ngu-16 kanti ke eBethlehem bengu-18 babambane ngamanqaku nayo iKroonstad ngaye u-21 eMhlakoloni xa siqala siqongqotha pha koMahikeng ngu-22 kanti ke Mbukeli pha koVryburg ebenguye nakhona u-22 ndisatsho ndithi masiqhume inqawe emaxhekweni eXhosini.